hna si. Ka zawn a dang title ah kan rak kal lai. For I did not speak on my own. Ka pa nih na chim lai tiah a ka timi bia kha a si ti Johan a ngan 12 49 in 50. Kan chimmi hna bia hi ka pa nih na chim la a ka timi bia an si. Kan chimmi hna bia hi ka pa sinin ka theihmi bia an si ti kha kaan hmun tampi Baibal pariat um rua ka ti ma cu kan rak rel hna ti rannak in ka zawn a tlangpi in a tling tuk ko rua ka ti cun a cung ka van chimmi pawl nih khan a fianter tuk in ka thei. Cucaah Jesuh cawnpiaknak, Jesus preaching, Jesus teaching pawl hi a pa sin a theihmi lawngte, tlang cung i caan a va lakmi lawngte kha a hman i a chim ti kha fiang ko. Johan ngan 12 a hme 49 50 lai deuh lawngte kal si ti a fiang ngai. Zeicahtiah keimah nawl in bia ka chim lo, ka chimmi bia cu a ka thlahtu ka Pa nih na chim lai tiah a ka fialmi bia an si caah zungzal nunnak petu an si kha ka hngalh. Cucaah ka chimmi bia cu ka Pa nih na chim lai tiah a ka timi bia kha a si tiah a ti. Zungzal nunnak bia an si lai tiah ka chim ngam. Zeicah zungzal nunnak bia cu Pa sin i theihmi bia an si ti kha Jesuh nih chim duhmi. Zungzal nunnak a petu hna, luatnak a petu hna, daihnak a petu hna bia hi Pa sinin a rami bia nih hin zungzal nunnak hi a pek hna ti kha Soka zun John 12 49 sawma karlak i Jesuh nih a kan cawnpiakmi a dang kan kal rih lai. Johan a ngan 14 a hme 24 Not mine but the Father ti keimah chimmi si lo ka pa chimmi an si tiah ka daw lomi paoh nih cun ka bia kha an ngai lo. Ka chimmi bia nan theihmi hi keimah bia si lo a ka thlahtu ka pa bia a si ti. A ka thlahtu ka pa bia kan chimh hna keimah idea an si lo ti. Cucu khoi dah va lak? Mipi sin ai ṭhen i Olive tlang va kai ah, a zultu hna sin ai ṭhen i Olive tlang va kai ah, phungchim biakinn i preaching teaching a dih in ai ṭhen i Olive tlang va kai ah cu a kai i bia pawl cu a va lak i chimmi hna an si. Okay, Johan ngan paruk a hme 63. Nannih kan chimmi hna bia hna bia hi thlarau le nunnak cu an si te. Nunnak petu cu Pathian thlarau a si, minung ṭhawnnak cu zeihmanh a ṭhahnem lo. Khattalei kan chim ahcun nan Baibal siang kaimi kha zeihmanh a ṭhahnem lo. Na fimnak cawnmi kha zeihmanh a ṭhahnem lo. A ṭhahnemmi cu mipi he nai ṭhen i thla na cammi, mipi he nai ṭhen i rawl na ulmi, mipi he nai ṭhen i na theihmi Pathian bia na chimmi kha hmual a nei, nunnak an si ti kha Johan a ngan paruk 33 nih a kan cawnpiakmi Jesuh cawnpiaknak si kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Amen, amen. Glory to God. A dang kan kal lai Johan a ngan pasarih a hme 16. My teaching is not my own. Jesus answer, my teaching is not my own. It's come from the one who sent me ti. Jesuh nih cun kan cawnpiakmi hna hi keimah cawnpiakmi si lo, a ka thlahtu ka Pa sinin a rami cawnpiaknak a si ti. Kan Pathian sunparnak si ko seh. Sunday i kan chim dingmi hi Saturday zan i Pa sin i kan ngahmi si hram hna seh. Crusade kan chimmi hna pawl hi crusade la nih Pathian he kan nupi le fale kaltak caan kal lak mi pa sin kan theihmi cawnpiaknak preaching teaching saram hna seh. Kan Pathian amin sunparnak ca si ko na seh. Amen, amen. Johan ngan pariat tam hi 26. I have much to say in judgment of you, but he who sent me in trustworthy, and what I have heard from him I tell the world. Te vawlei cung i ka chimmi pawl i ka pa sin i ka theihmi bia an si ti. Nanmah kong ah hin bia chim awk tampi ka ngei, nanmah sual phawt zong hi ti. Sihmanhsehlaw a ka thlahtu nih cun biatak kha a chim i vawlei ka chimmi hi amah sin i ka theihmi bia a si tiah a ti. Jesuh nih ka Johan pariat a hme 26 chim duhmi cu sik zong kan duh hna te, thil tampi ka chim ding kan nei ko hna te, sinatein Pathian nih chim a timi lawng kan chimh hna te. Ka pa sin i Olive tlang i zanzan i ka theihmi bia lawng kan chimh hna te, keimah idea kan chim hna lo te. Cucaah Paul khi Paul cakuat khi nan zoh tikah amah idea tampi khi Khrihfabu hruainak ah tihin nan i hruai la. Nu pawl kha cuticun nan um la. Te Amah idea tampi biaknak hruainak a tampi hman. Khrihfabu kha pasarih nan thim la hei ti bantuk te atu ah kan nih chat zong Baptist kan hman peng Bible ning ten Bible ning te kan kal ko ca kai cu tha ka ti ko. Asinain ka chim duhmi cu Paul bia khi Pathian sin i a theihmi bia lawng te an si lo. Ka nolh rih lai, voi tampi ka thim cang. The Holy Bible hi Pathian bia lawng te si lo, prophet bia um, Satan bia zong um, siangpahrang bia zong um, Jesuh bia zong um, Paul bia zong um, Paul idea zong um, Paul ruahnak zong um. Cuticun nan hruai la, cutin nan si lai. Nu pawl kha hruaitu nan si lo, nu pawl kha cawnpiaktu nan si lo, nan cu a cawngmi a ngaitu nan si lai tinak hi Pathian sinah caan a lak i a theihmi bia si lo, amah idea a si. Cucaah Pathian Cathiang kan timi hi Pathian bia dih an si lo. Let me say again. Cucaah i rel palh hna hlah sih, i theih palh hna hlah sih, i nunpi palh hna hlah sih. Rel zia thiam hna sih. Biakam Hlun zongah tampi Israel pawl ca i a pekmi phungbia um, nawlbia um. Zeitiah part 7 part 8 hrawng ka chim kha. Jesuh vawlei a rat chan ah part 8 zong ka chim. Nawlbia na kan luatter ti Jesuh Khrih nih. Nawlbia kha a hrawk lo, a um natein a rak pekmi hna kha Israel pawl ca zulh dik si nangmah le keimah ca a si ti lo. Jesuh Khrih nih a kan luatter cang kha kha pawl tete kha. Cucaah Baibal Cathiang kan timi hi i nunpi dih dingmi an si lo. Pathian bia an si dih lo. Minung taksa ruh thisen a nei i ruahnak idea an ṭialmi an chapmi tampi kha kha ka van nolh ta te. Cucaah ka zawn ah hin Jesuh nih sik kan duh ko hna, chimh kan duhmi tampi ko hna ti asinain Pathian sin i ka theihmi lawng kan chimh hna le kan sik hna ti kha a chim duhmi te. Ok, ka rak lan lai. Johan ngan pariat a hme 40. Chimh kan zuam lengmangmi hna cu Pathian sinin ka theihmi biatak kha a si. Nannih nih cun thah duh nan ka zalh ti. Pathian sin i theihmi bia biatak an si ruangah te an celh lo. Biatak bak a chimh hna tikah an celh bak lo. Phungbia cawnpiaktu saza le a fimmi pawl, high priest pawl nih khan an celh bak lo. An cawn ning hi a rak lo ti lo a cawnpiaknak kha. Phungbia Moses a pekmi hna he phundangpi cawnpiaknak a hman. Te cucaah kha an rak timhnak, an rem lonak kha biatak a phuan ruangah a si. Cu biatak cu khoi ah dah la? Mipi sin ai ṭhen i Olive tlang a va lakmi bia pawl kha a chim tik nain celh lo. Cucu Pathian sin i a theihmi I heard from him. Her hearing faith come by hearing, hearing by the word of God ah khan a van i pehtlai kho taktak. Kha zong khan faith come by hearing, hearing by the word of God timi faith part 1 to part 8 tiang ka chimmi khan tampi hihi ka chim. Theihmi a um. Cu theihmi cu Pathian bia. Jesuh hi zumhnak in phung a chim, zumhnak in ministry a kal ti a fiang tuk. Zeicah faith come by hearing, hearing by the word of God te. Cucaah Jesuh nih ka zawn ah hin ka theihmi, ka pa sin ka theihmi kan chim na, ka pa nih a ka chimmi kha kan chim chin na, ka pa nih tihin tuah a ti ning in ka tuah, ka pa nih a ka tuahtermi lawng ka tuah, ka pa nih a ka chimtermi lawng ka chim timi kha si ko cu. Okay, kaan ending ka tuah, a dang subject dang kan rak kal hna lai. Cucaah ka zawn ah atu i ka zawn kan van kalmi ah khan include van tuah ta ning law Jesuh nih a chimmi a cawnpiaknak a teaching a preaching vialte hi Olive tlang ah caan a va lak i a theihmi a pa chimmi lawng te kha a chimmi a tuah ti kha kaa zawn ah te cu hlan ka van kalmi okay a tangah hin Jesuh nih a bia kaa khat in mithi a thawhter hna timi le Jesuh a bia kaa khat in khuaruahhar pawl damnak pawl a tuahnak kong kha te kan rak kal hna lai. Title pahnih te tang okay tu nazi pakhat bak ka chim okay minute hlei nga hrawng cu ka ti te la dak te tam bik minute 20 so nazi pakhat le minute 20 hrawng zia bak ko ma hi. YouTube i record chiah ding si caah Bible kha tling te kan chim i kan rel i kan chiah hau. Culo ahcun hmailei ah study duhmi hna nih Bible kha an rak kau an rak zoh tikah an ol tein an rak kawl lai. Mirang duhmi Mirang nan copy la, Lai duhmi nan Mirang an rak copy te te la. Oh, thank you God kan lawm tuk kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan Laimi hna caah tihin kan fale kan naule hna caah media a bia record-nak kan pek cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh kan lawm tuk hringhran. Jesuh nih a bia kaa khat in mithi a thawhter hna ti. Jesuh nih mithi pathum a thawhternak hna kan hmuh i hi pathum hna hin Zairu fanu, cun numeinu fapa Lazarus te khan si thla camnak pakhat hmanh hmuh si lo. A bia kaa khat bakin a auh hna, a chim i an rak chuak ko, an rak tho ko, an rak nung ko. A ban zong in tlaihnak hna um. Zairu fanu kha a kut in a tlaih i a thawhter. Bia chim i tho. Cun nuhmeinu fapa kha a ruak kuang a tawngh te. Cun Lazarus kha a auh. So phun thum ka han Jesuh nih thawhṭhannak ah pathum a hman. Bia kaa khat a hman pinah a action mi um. Cu action mi cu a tawngh, a tlaih hna. Biapi taktak pastor te evangelist te nu le pa nih i cawn hna si. Kan fale hi an lu cung kan kut kan chuan hna awk si. Kan ṭhawl tikah, kan sik tikah, an lufah kan sik tikah, an lufah kan ṭhawl tikah a lucung hna zong kan kut kan tongh awk hna si i an kut zong kan tlaih awk hna si i nawl zong kha kan chim i kan siknak nawl kan peknak awk zong si ti kha ka han Jesuh nih a tuahmi a cawn awk a ṭhami te. Okay, Mark a ngan nga a hme 39 41 Zairu fanu kum 12 a thawhternak kha te a vung lut i zeicahdah hitihin nan i tuai len ko? Zeicahdah nan ṭah len ko? Ngakchia cu a thih ṭung lo, aa hngilh i pei a si ko cu, tiah a ti. Jesuh nih cun a kut in a vun tlaih i cu a suallam cu ngakchia nute tho kan ti tinak a si te. Hika zawn ah hin a thih ṭung lo, ai hngilh i pei si ko ti. Jesuh nih a mit i a hmuh ko, a thimi ko bak kha ai hngilh a ti. Suallam a nei. Cucaah ka zawn ah step pakhat van kal hna sih. Nan nunnak ti ka duhmi cu na lu a fah tikah ka lu a fak ti hlah. Jesuh nih mithi hi mithi ti lo ai hngilh ti. Na lu a fah tikah ka lu fak ti hlah. Zawtnak na tikah zawtnak ka nei ti hlah. Kha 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 i ukter hlah. Na ruahnak kha ukter hlah. Na mindset kha i ukter hlah. Aw, ka lu fak na ti, nai ukter i na it cang. Nu nan si cu aw ka thi chuak na na thi chuahnak khan nai ukter i si na din i na khan daihter nai zuam. Kha zeidah ka chim duhmi? Na tlangsang kha i ukter hlah. Na tlangsang kha si ukter hlah. Na tlangsang hi nangmah nih nawl pek ding, nangmah nih sik ding an si, nangmah nih tongh hna ding an si. Ka zaw te hlah, ka dam cang ti tu ti. Na fa zaw khin na zaw te hlah, na dam cang ti. Cucu cu atu i tuni kan cawnmi Jesuh patna i Jesuh nih a rebuke hna, a sik hna kan timi cu cucu cu. My point is never ever say I'm sick. Never ever say I'm weak. Never ever say I'm poor. Ka si a fak tuk. Tangka ka nei lo. Mi dam lo ka si. Mi therthawm ka si. Mi santlai lo ka si. Never say that. Is it bad word? Negative thil an si kha ma kha. Kha na chim tikah nai ukter i khana nih khan an uk. Okay, dang ka rak kal lai. Fiang tuk ko. Ka chim duhmi pon nan tlaih tuk lai ti ka zumh. Luka ngan pasarih mi ka thlei nga. Nuhmei nu fapa. Jesuh nih cun tlangval pa tho tuah kan ti tiah a ti. Tho tuah kan ti tiah bia te lawng a chim. Hika zawn ah Mirang ah han tam deuh in ka van ṭial. He said, the young man, I said to you, get up. The dead man sat up and began to talk. Okay, a cung tu hin ka van kai la. Then he went out and touched the bier. They were carry him on and the bier stood still ti. Ka zawn ah hin, okay, I need to put this line Hi ka van chap te la mi homework. No. 7 11 te. Jesuh nih mithi pa nuhmei nu fapa thawhter ah hin bia lawng a chim lo. An tuamnak ruakkuang kha a tawngh ti kha. Cucaah zeidah ka chim duhmi na fa kha lufah tikah na ṭhawl tikah a lu hna zong tawng. Mi thla na campiak hna tikah nawl lawng pe hlah. An fahnak hna zong tawng hna. Keng fah si keng fahnak tawng, kut si a kut tawng, paw fah si paw hna tawng, lu si a lu hna kha tawng. Zeidah ka chim duhmi ka puan kha nan tlaih la dah ka ti. Cucaah kaan i cawn awk. Step pakhat kal ding kan duh piakmi hna cu nawl na pek tikah, na sik tikah, na review tikah tawng. Cucu Jesuh nih tuahmi te. Okay, dang ka rak ka rih lai. Johan ngan hlei ka 43 40 Lazaruh thawhṭhannak kha aw thang piin a vung kawh i Lazaruh rak chuak tuah tiah a ti. Kha hika zawn ah hin aw thang piin a au ti. Zeidah sullam aw thang pi auh timi cu? Oh, Jesus help me. Lord help me. Holy Spirit help me. A cheu cu thla kan cam ah aw theih lo in thla kan cam, kan lung chung in thla kan cam, kan lung chung thla kan cam i Pathian nih a theih ko an ti. It's okay. Jesuh hi a au hi aw. Cu tikah lungchung thlacam lawng hi a rak za rem lo. Thla na cam tikah na aw chuah deuh. Ya naw na chuak ngam lo, na pawngkam na ṭih hna. Is this true? Hmaan ko lo maw cu? So, chuah lo i thlacam kha Pathian nih na thinlung ka rel khawh ko na ti a hmaan ko. Jesuh mi Fapa nih thangpi na au ve. So, hallelujah na ka thangpi kan au awk si. Hla kan sak bia thangpi hla kan sak awk si. Te, cucaah Jesuh nih aw thangpi i Lazaruh a auhmi suallam an nei. A caan ah na fa lufak ah dai cang tiah thangpi zong hro khawh si hi. Jesuh au ve. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, your teaching. Thank you, Jesus, your preaching. Thank you, Jesus, your ministry still running. Kan lawm tuk hringhran Jesuh na ministry a tli peng rih ko tu tiang. Jesuh na ministry a take care peng rih ko. Jesus is the same yesterday, today, forever. Okay, kan rak lan hna lai. En ka ti dang. Jesuh nih mithi thawhternak hna pathum kan hmu. Cu thawhternak hna cun Mithi kha nawl lawng a pe lo, a chim lawng a chim lo, bia lawng na chim lo, nawl lawng na pe lo, rebuke lawng na rebuke lo, a tongh, a au, a kut in a thawh i zei a ti? A thi lo, ai hngilh a ti. Ti. Okay, cawn awk tampi um. A lot of to say.